Хуртуйах тас музейінің тоғынҷылары Наа чыл ӱлӱкӱннерінде тың маң чоохтанчалар. Анзы пілдістіг, чон кибір хоостыра пу туста тӧлікке салылча. Пурунғы чуртасты паза чозахтарны істесчеткен тоғынҷылар тізең, учёныйларның тоғыстарында хасхыланып, ӧбекелерібістің чазыт-пічіктерін таап алғаннар. Амды 20 чылға чағын олар саблығ чир-суғҷыбыс Николай Фёдорович Катанов артыс салған тӧлікке салҷаң кинденең тузаланчалар. Аны піс Анатолий Приловский сығарған «Пурунғы тюрктернің поэзиязы» кинде чіли таныпчабыс. Кӧріп килген ол пістің, что піс можем аның, ол хаҷан-хаҷан килген нимензі. И аның, піс аның и тӧлікке сал сыххабыс. Уже ханҷа чыл ниме ит парибыс піс аны. Ниме, мында кізі сағынмалча пірее ниме, сағыстырча хайда, ноо ниме сахтирчалар или ноо ниме сурынарлар ба. Аның, ниме, адапчалар сан 1-дең 65-ке кире. Тӧлікке салҷаң пілістер 6–12 чӱс чыллардох пічікке пазылып, тастарда хумартхылап парғаннар. Амды оларны піс кибірліг ойыннарыбыс пастыра чонға читірчебіс. Идӧк килген, хаҷан пурунғы сығара, піс аны тілбестеп полғабыс орыс тілінге, кӧп орыс кізі килче пістің пеер алдыра. И анаң тоже тӧлікке салчабыс, мынаң тастапчалар, но.